Yes, manalova. Anginike sihlanu lapha. Sihlanu nje kuphela. Mawuthi sihlanu isimoto. Yona ngikhuluma nawe man. Ngisihlanu man. Ekuseni. Ngiyafika lanza wena. Yona sisana ungangibuta le ndvo leyo ungabeka isandla la kimi usikotela ungaka wena. Sengikwendele ebele man. Ngifuna nje sihlanu kuphela. Sihlanu noma imoto. Impoto encane nje ngikwendela nebele. Otherwise ngunika sana usihlanu wangiphopha. Ekuseni. Akuva siyo lanza wena ngishayo yonke inja mina. Nababo wakho nayo. Shati inja ngisinja mina mfene. Nakho kama 4 ayi wena. Uthini? Awuthi into kubona kahle wena mfana. Uka kuwe. Uyafana manje ngisuka ngibona ngathi into isile magugu sana. Thatha le nto ayinamngozi. Oh, tanunguphi la? Sarang ba buti akong dog bona ka? Usakhuluma. Salang hamba namkanso yang irritator. Eish, dila nemidlwane. Kwaqetha fast so. Isikopho time. Semtitha kwendeke. Ngobuthi imbole nje. Hayi msting understand abashaya gearbox mara ngimi mfuna ranza wena bolo dambamba ngimfuna ngespin kick awathi njona uthi ngimumbana boy ranza wena ngimfuna ngespin kick ngimfuna wena omkhomba Baqalise ngifuna ukushaya ngoku. ena kumkhomba tawathi isikobho ngibani lo evibe tawathi kahle hey Ntengu. Ngihleka. Qetha ngawo.
Emajahulu mdlwana. Leti mbawula leti. Singile spell. Go for it. Nakusala.